Siksa dan kubur, malu sama rohnya gendut. Oh. Ayo. Prang, Pring, jangan lupa. Bawa tape. Siapa tuh di samping? Lagi jalur desa baru sampai. Woi, calon besan baru sampai. Lah iya bang. Eh bang, pok ame-ame belalang nemplok di tiang bisi. Rombongan dari mana mau kemana kalau liwat kudu permisi. Jadi kudu, sini kudu permisi bang. Lah kudu. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih ente gedebak gedebuk gedebak gedebuk gak karuan? Ente nggak lihat kencingnya babi gua pada pingsanan lantaran lu dateng nyari? Ada apa bang? Eh bang, sekali lagi sekiranya kedatangan ayah beserta rombongan segini banyaknya kurang enak nih dari abang. Tujuan datang kemari baik bang. Lah cakep Yang itu. pertama ayah bisa ingin aturan warahmatullahi di sini bang. Wah bener. Yang kedua nih bang. Apa lagi? Eh bang, pengen makan beli borongan toko kote juga. Buat Beli. Ngomong apa sih lu? Eh bang, di kota kan beli lemari kopi itu gampang mudik. Eh datang sama rombongan datang kemari, mau nganter nih sengaja mudik. Wah, jadi lu pengen nganter si Ray muda? Iya bang. Eh bang, gua gampang udah beli lemari tutupin kain. Lalu datang kemari sama udah mau ngapain? Lu nggak tahu mau ngapain? Kagak. Eh bang, bener. Saya pengen makan toko kote buat di jalan. Eh datang sama rombongan mau minta ini banyak perawan. Oh, pengen dorong perawan-perawan yang mana? Eh cakep lah bang. Kecil, nenek juga cakep. Mesti masa tuan muda gua masih nenek-nenek. Emang siapa namanya? Bang, bentar dulu tuh. Ya elah, Pak Nurul emang udah paling jadi perempuan Depok sini mah. Ah, iyalah bang, salah pilih tuan muda bang. Emang burung dori terbang kawan terbang tinggi susah ditangkap. Lalu datang kemari pengen minta anak perawan, lalu yang dulu ada yang cakep. Bang, ada yang cakep bang. Emang burung dori jangan ditangkap biar bernyanyi di atas jalan. Di kampung air bang, supaya ada yang cakep berarti tuan muda udah nggak tahan. Gue lu udah kencang amat Itu kencang lah bang. Eh bang, Mateng-mateng udah pakai, pakai. Eh bang, mateng-mateng rambutan cipelat ada juga rambutan nyonye. Kayaknya lu dateng udah telat lah nih perawan udah yang punya. Udah ada yang punya bang. Lu ada. Udah ada yang punya bang. Lanjut bang. Salah janur, salah janur. Eh bang, kerucut kuburan Cina, kuburan Islam biar yang ngajiin. Biar kata tuh dalam perawan udah ada yang punya, diem-diem. Tuan muda gua bakal jadiin. Lah kalau diem-diem sih gak ngapain gue jadiin. Lah lu bang terang-terangan salah, diem-dieman salah. Jadi mau apa nih bang? Eh maksudnya bukan begitu, Geder. Ya gimana bang? Maksudnya bukan begitu, kuburan Islam emang lu yang ngajiin batang kelapa banyak seratnya. Kalau emang lu pengen jadi lah kudu ada syaratnya. Ada syaratnya bang? Lah ada. Eh bang, salah urat bukan kepelintir, nggak usah diurut, cukup ayo siapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua udah siapin. Oh jadi udah lu siapin Iya bang, syaratnya. eh bang, batang kelapa banyak seratnya. Makan nanas gue yang belahin. Kalau emang ada syaratnya, jangankan mobil, monas gue bawain. Lagi main ngomongnya itu. Ngomong doang. Ngomong doang dia sih. Jadi lu mau tahu syaratnya? Tahu tahu bang. Eh bang. Apa tuh? Ke pasar Keranji beli coklat ke pasar Keranji, bawanya kudu dipikul nih. Ya bang. Udah nggak jalan. Udah nggak Lah jalan. kira-kira tuan muda lu sanggup kagak? Bang, jamu udah canggih bang, tinggal pesen dari Grab nyampe itu coklat. Lah maksudnya bukan begitu. Ya gimana lagi Eh apa bang? tuan muda lu udah bisa sholat, udah bisa ngaji, yang ketiga nih udah bisa main pukul belum? Ya bang, yang nama nomor satu, nama nomor dua udah paham dah lu. Setiap hari tuan muda kalau depan masjid. Dia lewat doang. Ya paham deh. Ya. Yang ketiga nih bang. Ketiga. Eh bang punya tanah, tanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna ngerasa Betawi kalau nggak bisa main pukul. Oh gitu. Eh bang, pukulan bukan sembarang pukulan, sekali pukul mati atu-atu. Gua di sini bukan ngerasa jagoan tapi ngejagain di palang pintu. Oh ada palang pintu ya? Gak ada. Eh bang, rumah gedong atapnya bilik lu cabutin semua paku-paku ya. Mendingan rombongan lu mau balik sebelum lu dobrak palang pintunya. Mau balik bang. Mau balik. Eh bang rumah gedongan atapnya bilik alang-alang nunggu di sawah. Daripada rombongan yang mau balik, naik pulang tambah nyawa. Wah kan gitu sih mainnya. Udah dibayar. Pakai nyawa-nyawa. Oh. Mana jagoan lu? Nih bang. Lah iya bang. Gue juga punya ya lah. Lah iya. dia. Klaim sakit. Jangan sembarangan dong. Eh bang, burung cawan muter-muter, lihat bangke nyangkut di kali. Perawan mana yang gak gemeter lihat jagoan gua ganteng sekali. Buka sedikit jurus lu. Ayo. Kasih gendang dikit, Bro. Yang punya gendang. Gendangnya, Bang. Terus. No, lu lihat no. Usir lah. Kasih, Bang. Ayo. Beda sendiri dari yang lain. Burung goang. Sampai jurus. Nah. No, ada bang. Eh, ya Allah hitam. Hitam hitam Eh bang, hitam. bangkut warnanya hitam. Jangan lupa lu kasih lagi. Jago gue emang hitam. Lu lihat dari Mas Joni. Wah, emang ganteng banget kayaknya. Ah, gila, Bang. Nah, coba gua lihat. Nih, Bang. Gendang, Bang. Ya, gak usah gaya-gayaan. Banyak-banyak. Bang, banyak-banyak. Lu masih ada lagi, lu ada nggak lu? Mana lu? Lah, nih dia. Lu nggak ngeliat nih. Ya Allah bang, ini Iya, gua Bang. keluarin lagi bang. Lu lagi? Lah iyalah. Nanti lu kalau kalah gimana? Ya, pulang. Udah, cepet. Balik, salah, balik jalan lu. Oh, awas yang potongan. Gila elok ah. Kalah itu mah. Eh bang, pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Kalah satu gua masih nggak bingung. Yan. Banyak jagoan gue yang lain. Ya elah, gua juga masih ada. Siapa Nih, bang? terusin, Lah, gua terusin. sendiri Terusin, nih. terusin, terusin. Lah gua sih, lu kira gua kagak jago, gua Udah jago. gua nih bang yang turun tangan bang. Lah lu, Lihat bang. ayo dong. Ayo gendangnya dong. Golok, golok, golok. Kesel gua. Mati lu. Ah. Udah dulu, punya utang. Udah, kebalikin. Ayo masuk yuk. Lah, tar dulu. Lah masih ada nih. Lah masih ada gua, Bang. Bang. Mateng. Pergi menjale ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Satu dua kalah, gua nggak bingung lah masih banyak jagoan gua yang lain. Lah ini kepiting menjadi kerang-kerang ada di lubang batu bang. Lu pasang kuping biar terang. Nih, jawara gua nomor 1 bang. Eh bang, jalan-jalan ke pelabuhan lubang lindung lu pancingin. Kalau emang lu rasa jagoan, bawa mari lubang hidung lu biar gua kencingin. Anjing, udah kalah gini dia. Jalan-jalan emang ke pelabuhan dong, anjing kepiting gue iketin. Kalau emang lu bukan cina itu gua ah, gua ke sembari gua lu. Biar gua sunatin. Lah gua udah sunat. 2 kali. Kagak mau. Ya, bang. Ada siapa lagi kayak jagoan lo? Masih ada gua, Bang. Oh, Ya lu udah tua udah Mana kumisan masih aja main. Gua pengen lihat dikit bang. Ini bang, nggak tahu bang. Ondel, Ondel-ondel si kaya. Kasih dulu dikit bang. Ini, Bang. Dikit aja bang. Tuh. Tuh. Nah, lu berani bang? Ya begitu juga. Bang, ikan patin mati di ember, jangan makan nasi pakai gurame. Mendingan kita buktiin, kita begeber, biar ditonton rame-rame. Eh bang, lu lawan bang. Awas lu sampai kalah. Bang. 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 Ajarin. Ya. Wah. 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 Wah, lu. Eh, ini bohongan lu. Nafsu benar. Lawan, lu udah lawan. Hilang, Bang. Hah? Gua diam dulu. Wah, buset deh. Lawan ah. Masuk. Wah. Ya. Mampus. Ya. Ya. Udah, Bang, udah, Bang. Lu jago, Bang, emang, Bang. Gak percuma jenggot lu panjang. Bang, Gimana bang? kayaknya semua syarat udah penuhin, Bang. Jagoan, ayo 1, 2 udah pada kalah, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Aneh bangga bukan sembarang bangga, Bang. Emangan mantu yang kayak gini yang aneh arep-arepin. Bang, Pesan lu. Ayo bang, udah saya mau pesen dulu nih bang. Buat tuan muda. Gue putu mayang, putu atau tolong ambilin. Kalau mau jadi mantu-mantu saya nggak waktu, jangan ditinggalin. Amin. Gue lepet rasanya enak buat dimakan, buat sarapan. Kita doain semoga dapat cepat anak dan berbakti di masa depan. Amin. Eh bang, burung pelatuk, burung cendrawasih, rombongan ayo mau masuk, mohon permisi. Nggak jadi. Terus pantengin channel Alang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Kanteng terus, aji gile, aji gile, aji gile, bravo.